So this one na new one o, Bravo Stars Entertainment World International, wey dey for number 214 Upper Siluko Road, by Ogida Quarters, by Edo Omo Motors for Benin City. E come tell everybody say make una come now. You wey you want video for your marriages or for obituary or for your birthday, make you come now, because a professional video cameraman and professional cameras dey there wey go cover your event for you. Or you wan come sell your CDs, or you wan sell video CD or audio CD, Prof Osas International World International, e dey for number 214 Upper Siluko Road for Ogida Quarter by Edo Omo Motors for Benin City for Edo State. But say you wan call Prof Osas for telephone, you call am for 070 599 418 00, or you call am for 081 703 095 42. Prof Osas Entertainment World. Yes, na you dey carry entertainment near us. Ẹdọbọgbe ghẹ do sagbene, erhunmwu ne imẹ na ho ne iwinna mwẹ gha ma, ne ọ vbe ma nene ọmọ ọghomwẹ ne ọ ma hia. Ọse mwẹ mẹ ọghe ọvuọn agbọn na, ugbẹn vbe I ghi rẹn ghe eghian vbe rrọọ, ẹre I na ghi do gualọ Baba miẹn, ne ọ wẹ ne imẹ kpa yan agbọn na rre, ne ọ wẹ ighẹ ọkpọ ni gbe kan irẹn, ne ọ wẹ ne imẹ te ne irẹn ya tọn mu o. Osa vbe gu mwẹ ba mi iran mu. Osa ne erha mwẹ o. Baba mu. Ọ yi ne ọ yi na o. Baba mu. Ọba ne ọ gbinna nọ mwẹ o. Baba mu. Ọmọ ne ọ ma fe ni mwẹ werriẹ o. Baba mu. Osa ne erha mwẹ. Baba mu. Ọ yi ne ọ yi na o. Baba mu. Ọba ne ọ si ẹmwẹ nọ mwẹ kha. Baba mu. Baba iran mu. Baba iran mu o. Baba mu. Ọgha owa ye. Baba mu. Ọgha owa ye. Baba mu. Ọgha ọtẹn ne ọ sikẹ mwẹ nọ. Baba mu. Ọmọ ne ọ na fe ni mwẹ werriẹ o. Baba mu. Ọgha owa ye. Baba mu. Ọgha nọ. Baba mu. Ọgha ọtẹn ne ọ sikẹ mwẹ nọ. Baba mu. Baba iran mu. Baba iran mu o. Baba mu. Osa ne erha mwẹ. Baba mu. Ọ yi ne ọ yi na o. Baba mu. Ọba ne ọ gbinna nọ mwẹ. Baba mu. Ọmọ ne ọ na fe ni mwẹ werriẹ o. Baba mu. Ọgha owa ye. Baba mu. Ọgha nọ. Baba mu. Ọgha ọse ne ọ sikẹ mwẹ nọ. Baba mu. Baba iran mu. Baba iran mu o. Baba mu. Osa vbe gu mwẹ baba mu, ọmwa ne ọ na viọ eni mwẹ werriẹ baba mu. Osa vbe gu mwẹ baba mu, ọmwa ne ọ na viọ eni mwẹ werriẹ baba mu. Alagate ye, amuite ye, ọmwa ne Osa gie ọgbọn, ẹmwẹ vbe agbọn wa kpokpẹ sẹ, ọmwa ne Osa mudia nọ, ẹmwẹ vbe agbọn wa weghẹ sẹ. Eke ne ọ rhie ta sẹ evba o, ena ya si eni na dọn vbe orhiọn. Eke ne ọ rhie ta wa sua, ena si eni na ko kpekpekpe. Erhunmwu na na ẹre nọ o, ne erha da ghẹ biẹ ọmwa o. Erhunmwu na na ẹre na khin o, ne I ye dan ghẹ biẹ ọmwa. Erha dan na biẹ ọmwa nẹ, a rherhe vbe a i ru ọmwa. Iye dan na biẹ ọmwa o, I wa rherhe vbe a i ru ọmwa. A kẹ ẹgbẹ na na sinmwi ukhu rre, te a gu ẹre ya ru. A gha kẹ vbe ọse na khian si ọre. Osa ne ọ ye okpia ne ọ ye okhuo, Osa ne ọ ye odukhunmwu ne ọ ye otọ, ẹdẹ ne ẹre na, uwẹ. Ta Baba, kẹkẹ na mu ẹbọ nẹ, ọ gu egbe ne ọ rrọọ, egbe ne amẹ ne ọ rrọọ, ẹre ọ dia mu. Igho ne iran ya do ne isi na ye ẹbọ nẹ. Eke ne iran rhirhi a yo ọfumwegbe vbe ala ta ovbe Abikadọ ọmwa hia fẹfẹ, ọ khian gu emwi ẹtin na. Emwi ne iran rhirhi ye obọ kan hia fẹ, ehia de vbe fẹ. Ọba tọ kpẹre. Praise the Lord. Hallelujah. Ituo owa ne ọ gba o, erha ima vbe iye ima ne ọ rre owa kevbe emwa na hia fẹfẹfẹ, wa tu uwa. Emwi ima si koko ba vbe ẹdẹ nẹ na, ma ni ivbi uwa kevbe amwẹ ivbi uwa. Ọre Alaghodaro ọghe Ekamufua. Asikoko na, ima vbe ya hẹn egbe ima, emọ ke emọ ni rre owa ke ne ọ rre isi, ka mwẹ, ẹ i ma si ẹkoko ba. Ma ma si ẹkoko wẹ ọghe emọ ọkpa, ma rhie obọ rua na fua, na ye obọ rriọ na fua, ke emọ ka mwẹ, ẹ i ma si ẹkoko ba. Wa miẹn ma gha rro ẹre na, ma hẹn egbe ima. So, ima vbe ya si ẹkoko na nian, a na vbe a rrie owa, ne ọ ma te họn owa, ọ do họn owa, a ma na te hẹn egbe, a do hẹn egbe. Avbe emọ ni vbe rrọọ, ma sẹtin vbe dekun egbe vbe odẹ, a rẹn ighẹ amwẹ ẹtin ima ẹre nọ. And okhuo ẹ vbe hẹn wẹ ivbi ọmọ irẹn, ẹ irẹn vbe dekun vbe odẹ. So, ẹ i ma na si ẹkoko, ima ya hẹn egbe ima, ma i vbe ya hẹn amwẹ ima hia fẹfẹfẹ. Deba emwi Alaghodaro ne vbe rre ẹvbo, ma vbe a mwẹ iyobọ ne a vbe a ru ne avbe youth ọghe ikpia ne ọ rrọọ, iran vbe ru emwi ọkpa, ẹ i re ikpikpi ikpia ọkpa, ọ khian wa mu uhunmwu ne na va ẹre. So, ima na vbe si ẹkoko ne ima ya mwẹ iyobọ na gbe, ẹ i ma si ẹkoko iba, ma ma si ẹkoko wẹ ne a ya zagha ẹvbo, ma ma si ẹkoko wẹ ne ima ya gbele egbe ima, ne ima ya mwẹ iyobọ ne egbe ima, ne ima ya hẹn egbe ima ke emọ ka mwẹ, ke ne ọ rre owa, ke ne ọ rre isi. Ẹ i ma si ẹkoko ba, ẹ i ma na vbe tie vbe ẹdẹ nẹ na nian, ne ima vbe tie egbe sẹ owa, ne ọ ma vbe hẹn ẹvbo ne ọ ke ru rre, ne ọ ma vbe hẹn ẹvbo ne ọ na rọnmwẹ ọdọ, iran vbe do la asefẹn na, iran vbe do ya hẹn ẹvbo ne iran ke rre, iran vbe do lẹ asefẹn na vbe ya hẹn ẹvbo ne iran na rọnmwẹ ọdọ. Ẹ i ma si asikoko na ba. Atọ wa kpẹẹ o, ọba atọ kpẹẹ. Zẹvbe ẹmwẹ ne uwa gu iran guan, iran wẹ iran kakabọ wa gie etu uwa. Vbene uwa sẹtin ya si asikoko ọghe meeting na, iran wẹ Osanobua fiangbe uwa ne ọ maa. Ọdiọn wẹ wẹ ko kakabọ wa rhiẹnrhiẹn, ọgẹ ẹvbo ghi ma wẹ ko kakabọ rhiẹnrhiẹn, emwa ya ni tota, avbe aro uwa, iran wẹ ko kakabọ rhiẹnrhiẹn iran, iran wẹ Osanobua ne ọ tọn uwa mu osa yọ. Iran wẹ vbene iye ima gele ta ban wẹ, rhunmwuda emwi iran gu mu meeting na si koko, ọ ghi gbe ọ ghi mu, ọ gha la vbe odaro, ọ gha wẹ mwẹ egbe, ne a ya rrie owa, ne a ya ru iyobọ ne egbe, ẹ iran gu mu ẹkpọ, iran wẹ iran mu egbe ne iran vbe a rhie obọ vbe ye owa iyeke. Irẹn vbe rre emwa ghẹ ọkaghele ọghe ima, dade ima ya ni tota, ibude ne ọ vbe khẹke, katekate, ọgbẹn ebe ọghe uwa, vbene ima tota na yan, ọ vbe khẹke, wa vbe gie avbe erha uwa vbe hẹn, vbene uwa ya isi ọna ẹmwẹ isi koko ẹre, zẹ vbe uhi kherhe nọ, ne ọ vbe lele ẹe khian, ebasẹ ne uwa vbe mwẹ, wa vbe gie avbe erha uwa vbe hẹn before iran vbe kevbe rhie ibude vbe ne uwa. Osanobua ne ọ fiangbe uwa ne ọ maa o. Ọba atọ kpẹre. Ọ wẹ sisa ne ọ ghe ebo ni, ọ khẹke ne a vbe ye erhunmwu, ne a ye ẹvbo vbe ya la erhunmwu, ọ gha nika, before wa ke tie ebe. Osa ne ọ kie ẹdẹ wẹ ẹre. Enikaro ne iran otọ na ya fẹfẹ. Isẹ. Meeting na vbe gie ka na si koko na. Egbe erhan mwẹ, ọfumwegbe, igho ne iran ya do ẹgbẹe vbe iran. Emwikemwi ne iran rhirhi rhie obọ yi ne ọ i ma nẹ vbe agbọn na, te ọ gha sẹ iran obọ. Ivbi ima rre owa iran rre isi, ehia khian tọ, iran te ne ọ ma ghe meeting na. Eke ne iran rhirhi a ye hia fẹ, ehia do a deba ẹre o. Ọba tọ kpẹre. Erhunmwu ne I rhie ye ẹvbo, ẹ i rhie ye ayọn na. Up, up, Eko Emufua ladies. So wa nọ gba o. Eko Emufua Ladies Association Constitution. Background of Eko Emufua Village. Eko Emufua Village is located in Nwode Local Government Area, Ward 6 of Edo State, Nigeria. The village is known for cocoa production. The people are farmers. They are lovely and welcoming. The people are self-sufficient. They eat their farm products. Eko Emufua Village was founded by Prince Emufua in the year 1850. Emufua was the son of Oba Adolo. To bring local people together to participate in projects, share skills and resources, build relationship and improve communities' life, to promote activities and projects which benefit the wider community, residents and visitors, to inspire, engage and empower local people to create a better place for living by seeking to address local concerns with relevant local solutions. Management Committee. The association shall be managed by a management committee of members who are appointed at the annual general meeting, AGM, of the Eko Emufua Ladies Development Association, carrying out the purpose. In order to carry out the purpose of Eko Emufua Ladies Development Association, the members of the management committee have the power to raise funds, receiving grants and donation. Two, applying funds to carry out the works of the association. Three, cooperative with the support other groups with similar purpose. Four, to do anything which is lawful and necessary to achieve the purpose. The membership. The association shall have a membership, people who support our work and are 21 year old or over can apply to be the management committee to become a member. Once accepted by the management committee, he or she will be received with a warm welcome by all members. Membership is going on and it is free. The management committee will keep an up-to-date member list. The management committee may remove a person membership if they believe it is in the best interest of the association. The member has the right to be heard by the management committee before the decision is made and can be accomplished by a friend. Annual general meeting. The annual general meeting must be held every year with 14 days notice given to all members, telling them what is on the agenda. Minutes must be kept on the AGM. Two, all members must present the Eko Emufua Ladies Development Association, and its purpose was approved and supported by the Odionwere and the elders of the community, which names are below. The Odionwere, Pa Felix Agbonlahor, Eko Emufua community. Second in command, Pa Deacon David Omoruyi Emufua. Third in command, Pa Joshua Osagie. Fourth in command, Elder Samson Isibo Igiemwi Emufua, Igiogbe community. Secretary, Amadin Owiẹ Emufua. Ọkaeghele, Friday Osazuwa Emufua. Vice Chairman, Pius Igbinovia Emufua. Bush Inspector, Lucky Isibo Emufua. PRO of the community, Ikponmwosa Igiemwi Emufua. Secretary, Moses Akpata. In-house rule. General meeting is held every first Sunday of the month. 2 days notice will be given to all members before the meeting day. Distant member will be connected to meeting via WhatsApp or Zoom. Late coming will not be tolerated. Failure to attend any general meeting will result in 2,000 naira penalty. The president of this noble association must be respected by all. Every general meeting will be chaired by the president of the noble association. Every member of this noble association must conduct themselves in appropriate manners inside and outside of the meeting space. Every member must follow lady dresser instruction regarding dress code. Every member of this noble association must be industrious, no room for laziness or busybody. Gossiping will not be tolerated in this noble association. Every member has equal right to contribute to any decision or discussion during the meeting. No room for nepotism or discrimination against any member irrespective of their age, religion, or position in general society. All members must respect and value one another. No talking down on each other in any conversation. Please allow one person to finish her conversation before talking down. Decorum must be maintained at all time by all. All members must apprehend to this noble association constitution in resolving any grievances. Please, no diabolical mix against any member of this noble association. Any member caught in diabolical way will be removed permanently from the noble association. At the AGM, from the noble association. At the AGM, those who are unable to attend the general meeting must send a representative to represent them. The management committee shall present the annual report and account. Any member may stand for election to become a member of the management committee. Members shall elect between three and five members of the management committee to serve for the next 3 years. They will retire at the end of the 3 years tenure. but may stand for re-election. Management committee meeting. The management committee must hold at least three meetings each year. The management committee consists of the president of the association, vice president, speaker of the house, lady dresser, secretary, manager of the house, and the general director. Members of the management committee may act by majority decision. At least three of the management committee must be present at the meeting to be able to take decision. Minutes shall be kept for every meeting. If members of the management committee have a conflict of interest, they must declare it and leave the meeting while this matter is being discussed and decided. During this year, the member of the management committee may appoint up to two additional members of the committee. They will stand down at the next AGM. The management committee may make reasonable addition rule to help run the association. This rule must not conflict with this constitution. Money and property. Money and property must only be used for the association purpose. The management committee must keep accounts. The most recent annual accounts can be seen by all members during general meeting. Members of the management committee cannot receive any money from the association except to refund reasonable out-of-pocket expenses. Money must be held in the association bank account. All check must be signed by two members of the management committee. General meeting. General meeting must be held every first of the month. 2 days notice should be given to all members before the meeting if the member of the management committee consider it necessary to change the constitution or wind up the association, they must call a general meeting so that the membership can make the decision. The management committee must also call a general meeting if they receive a written request from most of the members. All members must be given 14 days notice and told the reason for the meeting. All decision required a two-third majority vote. Minutes must be kept. Winding up. Any amount or property remaining after payment of debt must be given to Eko Aimufua community as a whole. Change to the constitution may be made by the general annual meeting or the general meeting. No change can be made that would make the decision no longer a non-governmental organization, NGO. General meeting can be called on written request from a majority of members. The management committee may call a general meeting to consult the membership. Setting up the Eko Aimufua Ladies Association. The constitution was adopted on May 11, 2025, by the people whose signature appear below. These are the first member of the Eko Aimufua Association Management Committee and will remain the management committee until new members of management committee are be re-elected. The positions: President, Mrs. Janet Aimue is the president. Vice President, Mrs. Stella Benjamin. Secretary, Ekinadose Eyaimia. Speaker of the House, Gladys Igbinovia. General Director, Mrs. Tina Imokpa Igiemwi. Lady Dresser, Osagbewere Igiemwi. Manager, Mrs. Beauty Owi. Assistant Manager, Patricia Osayende. God bless you all for listening. Secretary, ọ ghi kpo odọ, emwi na guan ba mwẹ egbe o. Ọ diọn wẹ ọre khama mwẹ ni guan, ọ tama wisdom, ẹ ya guan. Wa tọ, wa i tọ. Uwa mu sẹ vbene uwa ho. Avbe baba ye vbe dee ne ọ vbe rhie erhunmwu ne uwa. Ẹmwẹ ne ọ ni tama uwa, Ẹre na si. Uviẹn ọghe uwa, ọ tan gbe. Ma i ke zobọ vbe ugie na, 'cause a da mu ẹhẹn na. Ẹmwẹ ne I ta na, ọ khẹke ne uwa draft. Ẹre ima ya rhie iyobọ ne uwa, de ukpukpo wa ya ruẹ o, de every one one month, ọ wa khian ya ruẹ, ma gie uwa hẹn, a i ke zobọ vbe ugie na. Ma ghe uwa nian wẹ ovbi ima ọre uwa, but asefẹ nọkpa, ma na vbe a ghe uwa zẹ vbe okhuo ne ima vbe viọ ye owa. Okhuo mwẹ ọdọ, ọgba. Ovbi ima wa khin o, ma na ye vbe a ghe ẹre wẹ ọvbokhan ima ọre uwa. Emwi na gbọn, ọ ma wa egbe. So ma wa i ke zobọ, emwi ne ima ya ha ko gie uwa, a i gha do egbe ugie na, ma gie uwa. Novia, caterer of the house. Thank you. Tie ẹre ọkpa egbe. Vice President, Mrs. Stella Benjamin. Secretary, Ekinadose. Speaker of the House, Gladys Igbinovia, Akpoboni. General Director, Mrs. Tina Emokpa Igere. Lady Dresser, Osagbewere Igere. Manager of the house, Mrs. Assistant manager of the house, Patricia. Caterer of the house, Osawese Igbinovia. Ladies. I'm very happy. Egbe wa mu gbọ na. Odọ na wa ha ru ghe o. Kevbe kevbe ya fẹ na mu otu na vbe odaro. Ma ni gbia ma mu egbe, ma vbe a support uwa. Ami a ghe wọn kuma ya ni wọn ghe nọkhua. Nọ, ọ wa tọ o. Otu na bọnẹ, ọ bọnẹ ẹkẹ, rhie ẹki. Ya gbe, wẹ i yo wa nẹ, wẹ ọ ya fi wẹ ya koko ẹ. Mu nẹ dọkpa. Ẹhẹn. Wẹ wa nọ ma rre vbe na, ne uwẹ wa continue your whole work. Ne u ya bring them together. Ọna ye ne kpokpo. Se ye, ọna iwinna wẹ ne khin o. And follow up. Ma ne, if you take am over, ma wa mu egbe, wa ye ke. Wa tọ o. Amufa lady. Wa wẹ sẹ, mẹ ne ọ khian guan na, mẹ ovbi uwa, a ọghe uwa. Kpọnmwẹ Osa gie emwi, ne Jesse bu Amufa. Ẹko kakabọ wa rhiẹnrhiẹn mwẹ, ọ na rhiẹnrhiẹn avbe erha mwẹ, zẹ vbe emwi ne uwa mu gbe na. Ọ miẹn constitution uwa ne uwa tie ban, wa tie emwa ni bun na danmwehọ evbo. Wa na wẹ te uwa si ẹe koko ne a ya họn egbe. Vbene uwa da suẹn na yan, ọ dẹ ye kie ne emwa ya dee. Emwi ne ẹko kakabọ do rhiẹnrhiẹn mwẹ yi ne uwa ta vba wẹ, ọ da wa gbọnrẹn, wa na tie ẹre ne ima. Wẹ dẹboli ka, a ya gualọ egbe vbe vbe meeting, ọnii ọ wa rẹn okaro vbe agbọn. Vbene uwa wa ko wẹ khian na, wa gha ro wẹ etọ ye kherhe, Osanobua ọ tẹn ẹmwẹ nẹ, Osanobua ọ tẹn ẹmwẹ Osa yọ. A gele ye ẹbọ gualọ egbe. Seat ọghe ya gbe president ọwa, ẹ forever. Wẹ ne member na yin ise, wẹ vbe tie aga ni. President ọwa, wẹ na vbe yin ise, member khian khama uwẹ wẹ iye a ga contest yọ, zẹ vbe te u ma da iran. Obọ ni ọ khẹke ne uwa ya ya idọlegbe yi. Zẹ vbe vbene ọkaegele ọghe ima guan, Mister Friday Osazuwa. Ima kakabọ wa ye egbe ya deba ẹre, ne ima ya gu uwa tẹn meeting na mu. Mẹ ne ọ guan na, e secretary wa gbẹn ye otọ, mẹ ba ta ba iwu ima ta. Cause ẹko kakabọ wa rhiẹnrhiẹn mwẹ, emwi ne uwa mu gbọ na. Ukpo a khian gba, wa khian rri evbare. Ukpọn ne uwa yọ, wa i khama mwẹ ya dẹ ne uwa. Ọ gha sẹ ẹghẹ ne ẹvbo khian ya gbele ukpo ne ọ maa ne ima khin gbele na, mẹ tobọ imẹ na gu uwa ya dẹ 100 by 100 ne uwa, wa ya do meeting. Gie ma ne Eko Amufua katekate. Ọdiọn wẹ ọ ghi ma. Wa danmwehọ o. Ako na ma efa nọ. Ọ wẹ ne ẹmwẹ sẹ egbe, ọ va. Eke ne ima ye na, ọdiọn wẹ te do gu uwa guan vbe ne ọ kọsa ne ako na ne uwa ha rre na, ma ya fẹfẹẹfẹ, emwi na guan ma ma egbe. Ovbi mwẹ na, ọ guan nẹ ban. Ma i ke kha enọkọsa ne ako na, iyako na, okhuo vbe ọdọ, emwi ne ọ gba nọ a? I ka ta ẹmwẹ ọkpa si wẹ ọtẹn ima ọre uwa, but ma vbe rhie uwa ye owa ra, uwa ya fẹfẹ uwa. Vbe ima tota na, igho ọ yi ima ẹre. Okpia ne gu igho vbe ivbi amufua, ọ khu 10 million ọ so, a ya gualọ ẹvbo ha. Wẹ i gu ẹre na ni godo ruẹn, ọ wẹ 10 million ya wa. Ha! Ọ si wẹ ve ye uwẹ egbe a, ọ wẹ ẹre wa nọ. Ọ ma yo khian ua, ukpo ne ọ dee wa khu 25 million. Ọ do khian ua. Vbene ima i ye na nian, igho yi ima ẹre nẹ o. Ighe koko, a ya kue. Wẹ a di koko iziba. Yẹ, ẹgu ne ima ye na, ma na ra Koko Foundation. De nọ Koko Foundation, wẹ vbene a rhie ikpọ ẹre ye otọ ẹre, wẹ vbene ọ gie tie, wẹ obọ ne ọ rhie vbe ọ ghe biẹ. Okay, ọnii ma ye sẹ wẹ, wẹ koko producer, wẹ wa gba wa tu mu ogiamẹ. Ọ wẹ vbene irẹn foundation, ọ wẹ irẹn producer. Vbene irẹn producer, ẹre irẹn foundation. Ha. A yi igho gha gha ma. Wa tọ wa. Onto Koko Producer Foundation. Dunu ẹguae, commission. Wẹ committee chairman Koko Foundation. Ọ ye obọ gbe wẹ, ọvbokhan hia fẹfẹ ne uwa yọ. Ọ wẹ iran a dẹ. If you talk, you go do am. Ọ ma rẹn wẹ evba. Ọ na wẹ egbe tọ vbe ye mu taba ẹre. I na wẹ a rhie 100 by 100 ne iran, ne iran nọ. Iyo! Ọ ye vbe baba wẹ. Ọnọna ne uwa mu gie baba isẹ. I na wa he guan ka okiekie a rre wẹ we. Vbene ima wa tota na, we are money. Yes o. E da do ya wa ka nọ unu wa. Ọ kue 10 million, 15 million or so. Enu wa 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 ra yi. Ẹnọ guan na, a suẹn Koko producer, a suẹn Koko foundation, and the chairman of the board. Wa khian dugbe ugie na, wa ru vbene na. Akpa, ọ wa khian, wa i fiẹ, I rhie 300,000 ye uwa. Ọna koko. All Kamufa ladies. Mẹ ne ọ guan na nọ Lucky Sibọ, nọ Bush Inspector ọghe community na. wa ya nọ, ẹ i ya rre position nii. Ọghomwẹ ne I khian ru, wa khian ku, wa khian ku vbe December, I ya viọ ẹkpo isẹn, ẹkpo izẹ isẹn ne uwa. Amufua Ladies, wa ya fọ. Vbe Ibrahim, Omorugbe, the secretary of Koko Foundation. Ya ru iyobọ ẹkpo izẹ eva ne uwa. Up Ekamufua Ladies. Up, up Ekamufua Ladies. Then wala, wala, yala for the Monday. Wa khian ku, ya mu canopy ne uwa. Up Eko Amufua Ladies. Up Eko Amufua Ladies. Up, up, up Eko Amufua Ladies. Nene ọguan na, mẹ ọ kankan de ọ miẹn ọgbọ. Ne ovbi Igiemwi, ne ovbi Isibọ, ne ovbi Amufua. Ne ọ ye ọkhiọha ya rrie ovan. Mẹ ọkhiọha, uwa tọ. Asikoko na, ne uwa vbe mu gbọ, ne uwa vbe a tẹn eni ima ni rhie Eko Amufua mu, ọ fu uwa do. Kabọ ye vbe ye erhunmwu vbe a su owa na. Erriọ vbe a je ne ima ni kpie ẹvbo. Erriọ je ne ọdiọn wẹ, erriọ je ne ichẹma ima. Ma tọ ma ikpẹ o, Ọba tọ kpẹre. Rhunmwuda emwamwa ne ima jẹ ẹdẹ nẹ na, mẹ vbe ye obọ vbe sudu vbe ta na wẹ ọ vbe a bu ẹre ukpo a vbe a mu ukpo sẹ ufomwẹ. Mẹ a vbe aga na ya tota vbe ẹdẹ nẹ ẹdẹrriọ, mẹ a vbe mu egbe, mẹ a vbe ya zọe. Ya ye vbe mu egbe ighẹ odegbe ọkpa ye vbe ba ẹre. Up Amufua Ladies. Up, up Amufua Ladies. Mẹ Osabomodu Moses Akpata, mọ youth secretary of Eko Amufua Community. Ekoko Foundation, mọ assistant secretary of Ekoko Foundation. Meeting na ni wa wa mu gbọ na, ẹko wa rhiẹnrhiẹn mwẹ yọ. Vbene imẹ ye, side uwa, mọ board ẹtrẹhi, vbe side uwa, vbene a miẹn, maybe anything ne uwa ru, wa gun mwẹ rẹn, I vbe ye obọ ne uwa. Then secondly, ẹghẹ wa ya kuku Eko meeting na vbe December, ya mu mission ne uwa. Everything at all, wẹ everything at all. Everything at all. Number one, wa na tie egbe ne ima na do họn wẹ, wa wẹ asset ọ late ọ 2000, ma he vbe asset. Meeting, we pay the sum of 500 naira. Then absentee, we pay the sum of 2,000 naira without giving a reasonable reason for coming to the meeting. Emwi na wẹ he vbe asẹ wẹ, wẹ ivbi ẹvbo, ivbi ima, Kevbe avbe ọghe ima ya fẹ, ke ne ọ rre owa, ke ne ọ rre esi, ne ọ ma he deba, ọre sẹ ẹvbo ne ọ rre emwa na na. So, ọ mwẹ vbene uwa ya monitor evba hẹ, wẹ wẹ esu arrọọ, ẹ sẹtin, ọ mwẹ excuse. Ẹhẹn, so, wa vbe, ọ sẹghẹ wa rẹn vbe wa ya mẹ vbe evba ni address uwa, wa ru ẹse. Osanobua fiangbe meeting na. Isẹ. Ọda ọda ọ khian ru vbe. Isẹ. I wa ka bọ ghọghọ yọ, uwa na ẹtin fọn mẹ. Mẹ vbe assure uwa wẹ, I khian ma nẹ, mẹ vbe sẹtin ru nọ, uwa ghi will help mẹ. Na, emwi ne uwa rhie rre kherhe na, ẹ i mẹ wa rhie ẹre, the whole community wa rhie ẹre. Ẹdẹ iko ya ya ni mẹ, mẹ i sẹtin gu ẹre nian. Te ẹ ya gu ẹre, ma i ruọ, ma i vbe fian yan egbe. Emwi kherhe ne ẹvbo a ẹtin a ru, ọ sẹghẹ ma, I na miẹn avbe ne wa ẹmwẹ ne ma na si koko nẹ, ẹ i ma na ẹmwẹ ma ya vbe support. Time. Irẹn emwi ne ọ rrọọ, ima emwi ne ọ rrọọ, irẹn egbe emwi ne ọ ma wa ya ru. Emwi ne ọ ma ni tọ vbe sẹ uwa. Time na wẹ, odaro odaro wa khian ru ghe. Wa ru ghe eke. Wa i lahọ. Wẹ wẹ, emwi ne imẹ wa like, ẹ i na suẹn emwi okiekie, ọ do a ye nẹ. Okay, okay. I i ho wẹ a i suẹn emwi, a do a wẹ anyhow, mẹ gualọ. Ekherhe kherhe, ẹzẹ ya vbe wa ma miẹn, wa ma miẹn ẹzẹ, ẹzẹ a i ku uhunmwu suẹn. Ẹzẹ a i ku uhunmwu suẹn kherhe, wa ghe eke ne ọ lẹ yo, ọ ya khian okpẹzẹ vbe odọ. Vbene uwa wa ẹko suẹn kherhe kherhe na, wa si ẹbọ ọbọ vbene ọ na miẹn wẹ, ọ fi nọkhua. Because emwi ima ni rre isi, ni rre Ẹdo, ni rre ehia fẹfẹ, ne ima he rre, iran gha rre, ima si ẹvbo na ku egbe ọmwa. So, wa ẹko a si ẹbọ ọbọ, wa rẹn vbe wa ya si ne iran hia rre, vbe ọ fun egbe. So, odaro odaro wa khian ru ghe. One. All ladies. All ladies. Ọ wẹ sẹ zẹ vbe meeting wa mu obọ na. Emwi ọkpa ne a ka bọ ye uwa, akugbo ẹtin, iwinna ne ọ do. Wa la ghwoghwo, wa gha hẹn vbe egbe, wa ka nọ ọta, wa ke a bọ ye. Wa gha hẹn vbe egbe, wa i ka bọ nọ ọta, wa ke a fi ugbe, ugbe nọ, ọ obiunu, obiunu na, ọ sẹsẹ vbe ya fẹfẹfẹ. Wa gha obọ na obọ na na do mu ẹmwata rre, wa i ka bọ wẹ ẹre wẹ ẹre, wa i rẹn ne ọ rhie abe vbọ, wa i rẹn ne ọ ma rhie abe vbọ. Then ọ na vbe ba eso oghe, ọ na vbe si ima wẹ ne iran wa la, ima ọkpa ma rẹn ba kpa ẹre obọ. Ọnii iran kugbe, ọ arọ kugbe ne iran rrọọ, meeting na dọ do sa yọ vbe eni Jesu. Ọ gha dọkpẹ ẹre. Erha mẹ i tu uwa o. Avbe members ima ni rre ẹvbo ebo, iran wẹ iran introduce iran, iran tu uwa. Ọya, iran danmwẹ ẹvbo danmwẹ. Gala! Gala! Okay, otọ na mudia ni wa, otọ na wa. Gala! All Eko Amufa ladies. Gala! rẹn vbene uwa ya mu ye na si ẹmwẹ nẹ guan ne ọ ru uwa. Economic team, Omigbere, second director, community, wa ya wa dọmọ. General director, Ọniwinna, Ọniwinna, wa ya wa. Ọtọ. Àṣẹ. Àṣẹ. Ọfuẹgbe. Urhukpẹ ne Osanobua ru ye ẹdẹ aduma na ne dọyọ vbe Jesu Kristi. Amasẹ. Eni wẹ. Wẹ gbe ta, mama. Ọjọ wẹ ma o. Ọmwa ne u te ni wẹ. Ọmwa ne u te ni wẹ ni wẹ. Ọ wa ma nọ keke guan na, nọ keke guan na ma kha. Isẹ. Isẹ. Ọfuẹgbe. Ghana. Baba, wa guan. Super Ghana. Ọfuẹgbe. Wa tọ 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 ta o mẹ. Uwa tọ. Wa ke baba, wa wẹ se, yọ ni ke, yọ ni ke, iwinna, ya ma ke ti gbogbo ayọ ni iwinna. Ma uwa tọ, wa ma nẹ. Isẹ baba. Ọjọ, ọjọ wẹ a gu wa guan, ọ lele unu wa. Ọjọ wẹ a gu wa guan, ọ lele unu wa. Ọjọ wẹ a lele unu wa nẹ, ọmọ vbe rrọọ na ọ gu wa guan. Ẹwa wẹ. O, ma, o, ma kpọn baba. Okay, danmwehọ. Vbene uwa da aro dọ, ọfumwẹ egbe vbe egbe na họn khian gu uwa aro. Isẹ. Wa vbe evba wa na, ne ivbi amufua ya fẹ, ke ne ọ rre owa, ke ne ọ rre owa. Iran ya ya rre odaro. Isẹ. Okpia nọ, okhuo nọ, ọ wẹ ne irẹn i wa tọtọ ne irẹn ti do uwa. Uwa ọ ya mu enọ ọmwa. Àṣẹ. Àṣẹ guae. Ọfumwẹ egbe gu uwa rrọọ. Agha. Wa la do. Ọjọ wẹ tọ ghẹ nẹ. Wa ni vbe wa he ni uwa ya da, emwa ni uwa ẹmwẹ na ta o. Iran o. Okay. Okhuo, eva, eha, katekate, enẹ. Ima ne uwa nọ guan rre o. Aikobo, akeva, akeha, akenẹ. Ẹmwẹ ne ọ ni gu uwa guan. Ọmwa ni rhie ladian owian ugbẹ uwa enẹ na, wa rhọrọ o. Owo, eva, eha, enẹ, ọ keke mwa sẹ okieha. Wa ghi o, emwa ye 500 euro or dollar, or no destination ya kan ya lo wa. Wa danmwehọ, wa danmwehọ, wa ghọghọ. But you know that wa nọ. A first lady, Eko Amufa first lady. Wa ya ya wa ma. Wa ye, ọ wa ye $100, $500. Wa ye $2. Wa ta wa, wa ye na. Ọ gha re 500 euro, wa i rhie 50 euro, wa i rhie gie iran. Ọ gha re 500 pounds, wa i rhie 50 pounds, wa i rhie gie iran. Ọmwa ne ọ gu uwa guan na, isi ọ gu uwa guan. Wa danmwehọ a. Hello? Isi dọ gu uwa guan for 93 months. Wa mi igho ni. Wa vbe mi igho ni. Wa i kọlẹ chairlady ọghe foundation na. Wa mi igho ni for 93 months. Then after four to number, uwa ya tie na, iran ghe 300, iran ghe two wa, ma igho wa lo, or free or charge. Vbene a ya rhie 300 gie uwa, wa rhie 30, 30, wa rhie a ye the house. Ẹ i khian gba. Wa de ghi mẹ nian, but mẹ de uwa. That day, wa de, wa de, wa de. Wa hua. Ya re uwa. Ọnọ expected. Efa gua gua rọ. Okay, then, ugie na dede tu wa ya du ẹ. Ọga mẹ ti se de. But the same time, mama, Ya rhie 500,000 wa. Lord God, we thank you, Lord God, because as we are leaving, we ask that you take us back to our destination in the mighty name of Jesus. Amen. Lord God, every form of accident on the highway, Father, we cancel them in the blood of Jesus. Amen. As we get home, Lord God, it shall be testimony. Amen. We meet our children, our husband, our loved ones with the precious blood of Jesus. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Lord God, all, Lord God, that we have come to do today, Father, we say, let your name alone be exalted in the mighty name of Jesus. Amen. We commit the forthcoming annual general meeting into your able hands. Father, King of glory, you provide for us. There shall be no loss in the mighty name of Jesus. We will not record death in the mighty name of Jesus. Amen. We will not record losses in the mighty name of Jesus. Amen. Lord God, we ask that you bless our businesses, our work for us this new week in the mighty name of Jesus. Amen. Father, as we see the beginning of July, we see the end in the mighty name of Jesus. Amen. Father, Lord God, sicknesses, Lord God, in the air, Lord God, will not be for us in the mighty name of Jesus. Amen. Cover our family with the precious blood of Jesus. Cover our children with the precious blood of Jesus. Father, we commit, Lord God, our member in diaspora into your able hands. Father, King of glory, when we hear from them, it shall be good news. Father, they will not come back to Nigeria with casket in the mighty name of Jesus. Father, we ask, Lord God, for open door and expansion in the mighty name of Jesus. Father, Lord God, come August 3rd, Lord God, will be more than this in the mighty name of Jesus. Lord God, we commit our sister, Mommy Jessica, that is sick, into your able hands. We ask that you strengthen her in the mighty name of Jesus. Father, because next month, Lord God, she will be with us in the mighty name of Jesus. We ask all this in your name, in the name of God the Father, in the name of